Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár viewers, onorá ze ze durot asó, e durot sói salamot asó buli acá gorí. Aziya video gán hámaka mor báiyain, dusra báiyaindor hañsé hámaka video gán share goijjó. Aziya Insaniyot Muhajir TV channel or mazé uggúa modotgar bái foóñiccé goi, eén modotgar de Arkanor zobinor mazé ze honó tofikor mazé cámil no óde híndilla fottí zaga ba zaga sódka gorí. Bangladecor refugee camp or mazé zodi ze honó biyaraimma endilla mosjid modorasa de islami babote endilla ze honó ekkán héndilla zodi mosibotor hóbole zodi yá gottú de modot saiyé de ói tákile modot de de héndilla uggúa banda, zibar nam niki Abdul Monnan bái Malaysiar zobinottú. Tañí ehón Ronzan Córifor mazé foila sáator mazé modot ki de diyan, ar modot loi ziíne niki modot lor, ziíne niki hócom sára maiyafuain, iínor zubane ki hoó de yián, añí de one ekka goi fúni sai. Ki Malaysiar zobinottú añár uggúa fuañijja, ze uggúa niki Mister Abdul Monnan báiyor hañsé onorálla iftari babote request goijjílam, tóile ohála, onorá iftari hoilá de Abdul Monnan báiyottú Malaysiar zobinottú onorá iftari modot faiyé de, onorá iftari faiyó né ze? Toi Malaysiar zibá niki Abdul Monnan bái, ki goríba ze? Fañs ottó nomásor dua goríba. Ó Rohingya baf báiyain, onorá video saiyó, hás gorí onorá video gán share goijjó. Ze hodún niki ocáhayi maiyafuain ziínottú niki hócom nái, Bangladecor refugee camp ot. Ze taráttu niki iftari important zorurot, ze zattú niki faní baade honó ekkán iftari zori no faribó, héndilla maa boinain iín Insaniyot Muhajir TV channel or mazé modot saibólla accíl. Héçe kessú maa boinain de modot di no fariyum hoilam dua, dibar táigiyoi añí onoráre fottí video mazé hoiyí de, kintu ar motto ar uggúa modotgar bái, ze uggúa niki Abdul Monnan bái, Malaysiar zobinottú maa boinaindor moóntu buska ókkol, óde óde foila zindilla niki iftari diyí, hé sistem loi iftari ókkol maa boinaindore diyí de yián, diya faiyí de yián, onorá deikkó. Hás gorí Abdul Monnan bái onor cúkuriya adai gorí. Allar hañsé onolla dua gorí. Ó bái, aziya zodi e maa boinaindor zodi onor sukór faní gún fusí no loita buli, añáttu ekkán perecani bicí lagitó. E maa boinain iíne gura 2 mac foijjonto añár hañsé leis dil de iftari babote. Iftari dite dite e maa boinain tái gel goi. Aziya e maa boinaindore onor sukór faní fusí loi de onolla buli Allar hañsé añí onolla dua goijjúm. Onor maa baf egana ucílla dua goijjúm. Ar Rohingya baf báiyain maa boinain, añí ar de one modot di no faillé yó, endilla modotgar báiyain, iínor maa baf egana uccí zodi duniyaittú furai giyé de ói tákile, duniyait asé de inolla hás gorí dua goríba. Ar please mor báiyain, hámaka dusra báiyaindor hañsé video gán share goríba. Video kiyólla share goitté hoóidde? Aziya maa boinain iíne modot zodi Abdul Monnan báiyor héndilla zodi modotgar hañsé zodi oinno báiyainde zodi video share no goittó, Abdul Monnan báiye video no faitó. Te oinno báiyainde share gorónor zoriya, Abdul Monnan báiye video foónor zoriya, Insaniyot Muhajir TV channel or mazé ocáhayi hodún maa boinain asé, iínore kessú añí sukór faní fusí loi, eén hoiyó fusí loi de deikkó né mor báiyain. Ítalla ham óilde ek lombor or mazé ekká video share goríba de, hámaka video share goríba. Ar hás gorí, aró ki ki diyé de Abdul Monnan báiye, moóntu añí onoráre iín ódode video sáte daháiyum, ódode yar age yó Arkanor zobinor mazé ódode Rohingya ziín niki ocáhayi ói giyói, ziín niki gór duar furai di félaiye betor ói giyói, iínor hañsé yó ódode family fise endilla modot foóñsaiyé de, héndilla sobut asé. Ar e refugee camp or mazé yó, ódode Insaniyot Muhajir TV channel or mazé yó, yar age héndilla biyaraimma ókkol